Yan, mga isko, mga iska, nandito ngayon sa ang pinakasikat sa Laoang, si Ate Busang Sosyal. Ayan. Mag-hi ka naman dyan. Hi! Kumusta na kamo nga tanan? Nano man an imo himuon niyan para tagan ko ka pamasko? Ay, mag-aaro ako kay sa kabulan, wala kita pagkita. Sa kabulan ko wala kita kita. Ayan. Mag-aaro ako sin 150. Nagraot. Ah, sige, dito yun, ito. Kantahi, kantahi, kantahi sira. Hello, makakanta. Kantahi, kantahi naman yung kanta mo. Kantahan ko sa pagdating ng panahon, sana'y kapiling ka, pagkat ikaw puso, sana'y kapiling ka, pag ikaw sa buhay. Ano? Dito, pagdating ng panahon. Yaon ka pa iba, yaon ka pa iba nga kanta? Maray na. Mara, hain ka naman niyan. Lagi, bisan di kuwan na, napipinanlalaki ka? Di kan. Oo, eh, naglalaba ko, di waray lawad. Di ka naglalaba? Kan Nelia Aquino, waray lawad. Kana waray lawad? Ay, kay may brown na. Sino an sala? Ano? Sino an sala? An sala si Nelia Aquino. Ano pinangaran? Yan, yan, mag-arwa kan siya sa kabulan mo na kan pagkita. Ay, magpinangaran kay mapahamak kit. Ayo. Oh, pag-ay do, pag-aro do sa kanda mga pamasko. Oy, oy, sa pamasko man, kadi lagi man na, eh, GCash la. Ala, tagya ka na, papalit ko na bugas. Hello, mayaman man ka. Ayan, mabait po ito si ate, si Sosyal po, mabait po yan. At nagtatrabaho po yan dito sa Laoang, marangal, naglalaba. O, sige. Kantahi, kantahi, sir, ha, kay Baby, this time, I was one of the first in the sky, and among the stars, the stars in his life, and among maybe, maybe this time. Ate, ang galing! Tagi na! Tagi na! Mag-awa kay mag-GCash ka. Human ka. Sir, ka dyan, kantahan mo, sir, ha. Uy, ay, mi, tagi na gud. Uy, ay, mi. Dara ako, kay tan imo kadako. Uro-uro man daw, waray ka. Hello. May ka man paghugma, bisan abre, tagi na ak niyo, kay waray ak pambalyo sin pagkaon. Okay.